Regio la grandulo clar vido, efemerezzo. Laudire homoi havis du mani eroin por practici religion. Unu eo ili estis vivi mal proxime de la ordinara ciutaga mondo, ciel monaco, monacino au ermito. La plei auta celo de tiui kiwi sincere practicis religion en tiuci mani ero estis recta spertado de completa vero Ciu estas completa illuminigio. La alia maniero por practici religion estis vivi en la ordinara mondo. La pli auta celo de tivi sincerai estis harmonio de nedividita mondo, la passa vivo sub la perfecte bona reganto, la regio de mondo. Iam la illuminiginto nascigis cae nomigis clar vido, DUM SIA EO CRESCADO LI PRACTICIS DEC REGULOIN BON CONDUTAIN, SEN avidezzo, SEN MALAMADO, SEN DAMAGADO, MEM REGADO, PATIENZO, GENTILETZO, VIRTO, MALAVAREZZO, MALCASEMO CAI COMPATEMO. LA HOMOI EN LA MONDO ECRIMARCIS LA BON CONDUTON CAI JUSTETSON DE CLAR VIDO, CIO VIVIS RIGORE LAUTIUI REGULOI do la proxima i homo iom post iom membole vole vivis sub lia regado prenant elin quae la region anstataus sub tia mai malhonesta i politicistoi cum la disvastigio de lia famo ciui regio i del mondo venis al clarvido kai petis venu via mosto vi estas bonvena mia regno estos la via consilu min quae regigin en via nomo clar vido diris, ne damagiu vi vestagioin, ne prenu tion cion oni ne donis al vi, ne faru malcastagion, ne mensogu, ne prenu ebri igagion ciu nebulos vian menson, miai ordonoi alla mondo nur estas tiui quin, se oni obeas la quin ordonoin, Mia sessa regulo estas liberezzo por ciui sequila locaen cutimoin cae religioin post Postquiam civi homoi en la mondo venis vivis sub lia pazza regado, li famigis quie la grandulo clarvido, regio de la mondo. Lia cortega urbo, quio estis la cef urbo de la tuta mondo, nomigis Cusavati. Gi estis bela cae prospera urbo cun quar pompai pordoi respective eo oro, argento, iado cae cristalo exter la pordoi, cus estis circau ita de sep vitsoi da palm arboi, vitso de arboi cun orai truncoi, argentai folioi cae fructoi, vitso de arboi cun argentai truncoi, orai folioi cae fructoi, vitso de arboi cun catoculai truncoi, cristalai folioi cae fructoi, vitso de arboi cun cristalai truncoi, catoculai folioi cae fructoi, vitsode arboi kun agatai truncoi, koralai folioi kai fruktoi, vitsode arboi kun koralai truncoi, agatai folioi kai fructoi, kai fine vitsode arboi kun truncoi, folioi kai fructoi eo ciui spezoi da juveloi existantai en la mondo. Ciam briso blovis tra inter tiui mirindai palm arboi, la orel placae melodioi de miuda musico audigis tra la tuta urbo. La musicoi estis tiel charmae cae agrablae, cae iui civitanoi cesigis sian laboron cae ecdansis joi plene. La grandulo clarvido regio de la mondo havis liton incrustitan per juveloi eo la mirindae palm arboi, post longa justetsa kai regado li cusis sur la riccia litto dum sia lasta tempo li sis che li affino al proximigias e o ciui ai octec quarmi u reginoi tiu qui u plei amislin nomigis plei plesura ex ci intela staton de li amenso si diris vi regas ciuin urboin de la mondo, inclusive de tiuci bela cusavati, cun giai quar pumpai pordegoi cae sep da mirindai palm arboi, pensu pritio cae estu felicia. La regio de la mondo diris, Ne mia cara regino, ne diru tion, anstataue videvas curagigi min resigni la crocigemon alla urboi de la mondo cae al ciui havajoi surprisite de tio si demandis, «Cial vi diris tion via mosto? Char hodia o mi mortos?» li diris. La regino plei plesura ec ploregis per torentai larmoi, civi aliai octec quarmiu reginoi ancao versis in larmoin. Kai la ministro i kai la tutta corte canaro viro i kai virinoi ne plu poviste tenis ian plor singultadon larmo i torrentis e ocies o culoi sed regio la grandulo clarvido diris via i larmo estas sen utilai estu en pazzo audinte tion la lamenta i subulo i kai regnano i silentigis Poste li diris al regino plei plesura, Mia regino ne ploru, ne lamentu, Ciui existantai, ciu regno covranta la tuta mondon, ciu nur sesam semo, ne povas dauri por eterne. Ciui nascigintai, ciu regio della mondo, ciu plei malricia cae humila stelisto, caducigios cae mortos. La nura vera felicio cusas en la momento ciam estas nec nascigio, nec caducigio. Tia maniere la iluminiginto attentigis ili in pritio, cion plei multe da homoi ne volas pensi, che ciui afero i rencontro sian finon. Li consilis che ili estu mal avarai cae bon condutai. Poste la regio della mondo mortis ciel aliai. Li renascigis ciel dio en ciela mondo, Qui eli mortis tenove qui ella aliai La moral instruo estas chiui bonai aferoi havas sian finon